Warahmatullahi wabarakatuh. Halo, bersama Dokter Ulwan Jadi Pintar. Kali ini Dokter Ulwan akan membahas tentang pertusis, di mana sudah lampir dari sumbernya yaitu PPMIDAI. Sebelumnya jangan lupa like dan subscribe Dokter Ulwan atau Dokter Ulwan Channel, dan jangan lupa tekan tombol loncengnya ya supaya jadi pintar. Oke, pertusis yaitu infeksi bakteri gram negatif Bordetella pertussis pada saluran napas menimbulkan batuk yang khas. Penularan melalui droplet pasien pertusis atau individu yang belum diimunisasi dengan attack rate mencapai 100%. Ada juga sindrom pertusis akibat bakteri non Bordetella pertussis seperti Bordetella bronchiseptica, Bordetella parapertussis, dan Bordetella holmesi yang tanda dan gejala mirip pertusis namun manifestasi ringan dan tidak memiliki stadium. Untuk stadium sendiri yaitu masa inkubasi 9-10 hari atau lebih panjangnya 6-20 hari dengan 3 tingkat stadium. Yang pertama stadium kataral 2-7 hari, yang kedua stadium paroksismal 1-2 minggu, bahkan bisa 8 minggu dengan karakteristik batuk pertusis, yang ketiga adalah stadium konvalesen. Kemudian untuk anamnesis dan primasi fisik, yang pertama stadium kataral itu gejala klinis minimal dengan atau tanpa demam, rhinorrhea, anoreksia, frekuensi batuk bertambah. Kemudian stadium paroksismal yaitu batuk paroksismal diteruskan oleh pemberian makan bayi dan aktivitas. Fase inspiratory batuk atau batuk rejan inspiratory whooping, obstructive vomiting, dapat pula dijumpai muka merah atau cyanosis, mata menonjol, lidah menjulur, lakrimasi, hipersalivasi, distensi venal leher selama dan penurunan kesadaran. Kemudian stadium konvalesen yaitu petiki pada kepala leher, perdaan konjungtiva, krakel difus, hipoksia, muntah hingga dehidrasi, gejala cyanosis dan apnea expel tanpa disertai whoop. Pemeriksaan penunjang leukosit dan hitung jenis sel atau leukositosis 15.000 sampai 100.000 dengan limfositosis absolut. IgG terhadap toksin pertusis didapatkan antibodinya yaitu IgG terhadap toksin pertusis. Fototorak, infiltrate perihilar atau edema, atelektasis dan emphysema. Kemudian diagnosis pasti pada apus nasofaring atau Bordet Gingow dengan menggunakan media transport Tegan-Lowe. Untuk diagnosis banding, yang pertama adenovirus, yang kedua Bordetella parapertussis, yang kedua Bordetella bronchiseptica. Untuk tata laksana itu yang pertama suportif umum, terapi oksigen dan ventilasi mekanik jika dibutuhkan. Kedua adalah observasi ketat diperlukan pada bayi atau mencegah atau mengatasi apnea, cyanosis atau hipoksia. Kemudian pasien diisolasi terutama bayi selama 4 minggu, diutamakan 5-7 hari selesai antibiotik. Kemudian belum ada studi kortikosteroid, albuterol dan beta adrenergik lainnya efektif untuk terapi pertusis. Kemudian penilaian kondisi pasien apakah apnea, cyanosis, hipoksia atau dehidrasi. Kemudian antibiotik yang direkomendasikan yang pertama erythromycin biasa 40-50 mg per kilogram berat badan per hari 4 kali 1 selama 14 hari, di mana usia kurang dari 1 bulan dan sampai dengan lebih dari 6 bulan. Kemudian clarithromycin itu tidak boleh dari usia kurang dari 1 bulan dengan dosis 15 mg per kilogram berat badan per hari 2 kali 1 selama 7 hari. Kemudian azithromycin 10 mg per kilogram berat badan per hari 1 kali 1 selama 5 hari usia kurang dari 1 bulan sampai dengan usia lebih dari 6 bulan. Untuk terapi alternatif ada 2 yaitu TMP. Yang pertama trimetoprim 8 mg per kilogram berat badan per hari 2 kali 1 selama 14 hari. Yang kedua adalah sulfamethoxazole 40 mg per kilogram berat badan per hari 2 kali 1 selama 14 hari. Kemudian makrolid kurang dari 1 bulan terutama erythromycin meningkatkan resiko hipertrofi pilorus idiopatik. Untuk pencegahan yang pertama kewaspadaan penolakan droplet yaitu sampai hari kelima pemberian antibiotik efektif dan sampai minggu ketiga timbul batuk paroksismal apabila tidak diberikan antibiotik. Yang kedua imunisasi, yang pertama vaksin whole cell dengan basis Bordetella pertussis yang dimatikan, yang kedua adalah vaksin aselular atau AP dengan komponen organisme highly purified. Prognosis mortalitas terutama karena kerusakan otak atau encephalopati, pneumonia dan penyakit paru lain. Yang kedua adalah pada anak besar prognosis baik. Kemudian dapat timbul sequela yaitu wasting pada saat dewasa. Oke, mungkin cukup sekian yang bisa Dr. Wan sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.